Assalamualaikum Sobat PCI, tepang deui sareng PCI Podcast. Nah, dinten ayeuna mah aya nu benten ya, Sobat PCI, sareng opening nu biasana arupan teh ngagunakeun bahasa Sunda, gitu ya. Nah, tapi disclaimer, aduh berubah tiba-tiba jadi bahasa Indonesia. Jadi, hari ini akan digunakan dua bahasa, yaitu bahasa Indonesia dan bahasa Sunda. Karena kali ini kita punya tema yang spesial bersama orang yang spesial juga tentunya, yaitu muatan lokal bahasa Sunda, ya. Nah, jadi akan ada dua campuran bahasa. Kemudian kali ini kita ditemani oleh ibu yang cantik, spesial gitu ya. Marilah kita kenalan terlebih dahulu ya. Mangga ibu boleh memperkenalkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Janten nepangkeun nami abdi Anisa Husnul upami di sakola mah biasa disebut teh Bu Anis ya. Muhun kaleresan abdi teh di dieu ngajar muatan lokal bahasa Sunda kelas 7, 8 sareng 8. Muhun sapertos kitu Bu Fairuz. Cekap. Itu nganggo bahasa Sunda atau bahasa Indonesia wae? Boleh dicampur, Bu. Kita campur aja ya. Asal tahu bahasa Inggris ya, sobat PCI. Oke, nah tadi kita udah kenalan dengan Bu Anis ya selaku pengampu muatan lokal bahasa Sunda di SMP PCI ini, Sobat PCI gitu ya. Tapi tadi ada yang unik ya gitu ya. Mungkin Sobat PCI juga udah pernah dengar ya kata sampurasun gitu ya. Nah itu adalah katanya kalau nggak salah ya Bu ya, adalah di dalam bahasa Sunda itu salam yang khasnya ya. Apa sih Bu arti dari sampurasun teh? Oh, sampurasun mun laras janten sampurasun itu emang salam khas gitu ya. Salam khas bahasa Sunda. Jadi sebenarnya mempunyai dua arti sampurasun itu Bu Kairus ya. Jadi yang pertama itu artinya itu seperti ini nih, punten gitu kayak gitu sampurasun teh sebetulnya ya. Punten terus dijawab rampes kan ya. Rampes itu berarti artinya kayak oh mangga silahkan gitu. Nah terus kalau arti yang kedua sampurasun itu lebih ke meminta maaf gitu sampurasun. Jadi maafkan saya atau abdi hampura gitu ya hampura abdi gitu. Terus dijawab rampes. Nah, berarti kan beda artinya lagi tuh. Nah, sampurasun teh ada artinya yang tadi teh meminta maaf lalu dijawab rampes. Rampes teh berarti ya dimaafkan gitu. Jadi sampurasun itu lebih ke kayak saling sapa tapi untuk saling introspeksi diri. Iya, kalau kan setiap ketemu itu pasti punya kesalahan atau bagaimana gitu itu. Jadi intinya lebih ke saling introspeksi diri antar orang Sunda gitu. Ya tentunya. Oke ya, jadi mungkin bagi sobat PCI juga yang baru tahu ya, termasuk saya juga baru tahu Bu artinya gitu ya mengenai si sampurasun dan rampes ini karena pasti akan sering terdengar ya Bu ya di mana-mana sampurasun dan rampes. Iya. Oke, ya selanjutnya Bu, ini saya ada penasaran gitu ya Bu ya. Kalau misalnya membicarakan bahasa Sunda gitu ya, gimana sih Bu asal mulanya? Kumaha Ibu Anis biasa tertarik gitunya ke bahasa Sunda sehingga memilih program studi pendidikan bahasa Sunda? Asal mulai tertarik gitu ya. Asal mulai tertarik seharusnya tidak tertarik. Nah, tapi kan SMA teh mulai masana mencari jati diri gitu ya, mencari wah jurusan naon ya nu cocok gitu ya. Nah, kalau resan di SMA teh abi teh rada kairut gitu ya, tertarik dengan guru bahasa Sunda ya. Ternyata Kebetulan guru bahasa Sunda kita sama iya, ya Bu ya. tapi teh kairut ku guru bahasa Sunda ya. Nah, janten dugi kepikiran gitu ya, sempat kepikiran wah jigana enak jadi guru bahasa Sunda gitu ya. Ternyata Ternyata ya. Kodarullah ya biasa lulus di UPI jurusan bahasa Sunda. Yang tadinya tidak tertarik malah lanjut S2 ya Bu ya. Jadi Bu Anis adalah lulusan S2 pendidikan bahasa Sunda UPI ya Bu ya. Oke, terus tadi udah tertarik bahasa Sunda gitu ya. Akhirnya mau tidak mau berkecimpung di Sunda sampai sekarang gitu ya.
Kalau misalnya materi bahasa Sunda di SMP ini Bu, apa aja sih? Materi bahasa Sunda di SMP ya tetapi muatan lokal teh seueur salaras namanya janten bahasa Sunda mah materi teh kabagi deui aya bahasa, sastra, seni, sareng budaya. Katut aksara oge aya bahasa Sunda mah nya. Nah, upami dina bahasa mah lebih ka undak usuk. Undak usuk bahasana, tata krama bahasana. Teras upami sastra mah aya perkawis itu naon itu teh sisindiran, pantun, aya oge perkawis dongengna, sajak, itu sastranya. Terus upami seni, seni mah nya tangtos wae perkawis kawih, Ya. terus teh aya guguritan. Terus upami budaya kaleresan di SMP teh aya nu medar perkawis ieu kampung adat Bu Upay, Bu Pairus muhun ya. Enten kampung adat langkung ka teks deskripsi salaras nama tapi kan eta teh ngabahas budaya Sundana nya kampung adat Sunda. Upami aksaranya tangtos pasti tos pada iya gitu nya tos pada terang gitu nya. Aksara mah aya aksara Sunda gitu. Mohon abi ge kantos Bu diajar maunya tapi dah hilap deui Bu nya aya dilatih mah ya. Hese gitu kedah soalnya sama ada bahasa mah kedah dilatih ya Bu nya setiap hari Kedah harus dibiasakeun. kedah dibiasakeun kedah di anggo gitu ya sehari. Terus dari sebanyak itu materi Sunda Bu di SMP gitu ya. Kira-kira apa materi yang paling sulit diajarkan ke siswa? Yang paling sulit numutkeun abdi kitanya nurutkeun abdi mah nalika ngajarkeun undak usuk Bu. Muhun nalika undak usuk janten kan salaras nama upami tentang materi anak-anak teh lebih paham. Tah, tapi nalika kedah ngadamel kalimat bahasa Sunda anu memang betul-betul sesuai gitu ya sareng tata kramana masih terbilang bingung acak-acakan gitu ya hasilna teh bahasa lema campur bahasa lemes gitu nya. Malah anak-anak teh aya nu masuk gitu kata-kata bahasa kasar gitu nya. Sapertos gitu undak usuk sih langkung ka undak usuk bahasa. Mun sesah ya Bu nya kedah namanya latihan gitu ya Bu nya. Sareng memang barudak ayeuna mah jarang nya ngagunakeun undak usuk bahasa janten nya sakedik lah nya nu apal. Jadi bagaimana cara kita berbicara sama yang lebih tua, sama yang seumuran, dan sama yang di bawah kan beda ya Bu ya kalau di bahasa Sunda. Oke, setelah itu, nah tadi kan udah spill dikit ya gimana anak-anak di SMP PCI. Nah kalau misalnya gimana sih kadar pemahaman bahasa Sunda siswa di SMP PCI? Ya kita spill dikit-dikit. Aduh. Pemahaman bahasa Sunda lebih apa ya Bu ya? Jadi anak-anak teh paham salaras namanya. Soalnya kan di henteu-henteu oge anak-anak teh ada di lingkungan Bandung gitu ya Jawa Barat ya pasti sering mendengar bahasa Sunda gitu ya. Nah, tapi ketika menggunakan muhun praktekna emang masih kirang gitu ya praktekna teh. Ya tadi ya upami bahasa Sunda teh langkung ka anu sering dilarapkeun teh bahasa loma. Muhun bahasa anu sedeng gitu nya. Jiga urang da gitu ya itu teh sering gitu ya sering kadangu gitu ya ka kuping ku abdi teh ya. Teras palingnya biasa anak-anak teh sering terkontaminasi ku media sosial ya Bu ya. Janten kan di medsos teh rata-rata gitu nya ngajarkeunna teh sanes bahasa anu sesuai tapi malah bahasa loma, bahasa kasar. Nah, itu teh nu diterapkan oleh anak-anak tapi henteu sih teu patos ieu gitu nya teu ieu teuing. Tapi alhamdulillah sakitu mah masih tiasa ikut gitu nya. Masih tiasa memahami bahasa Sunda salaras nama. Ya, dina paham Muhun paham anak teh. Dina pengucapanna mungkin susah gitu ya. Karena memang anak-anak sekarang itu jarangnya yang dibiasakan pakai bahasa Sunda sehari-hari ya Bu ya.
yang itu juga tentunya jadi PR ya buat kita gitu ya. Tapi untuk pemahaman berarti anak-anak di SMP PCI mah ya udah rata-rata udah paham ya Bu ya. Paham Kalau kalau kita ngomong bahasa Sunda itu pasti mereka paham gitu ya. Kemudian tadi kan udah ada kesulitannya, kemudian sekarang apa Bu trik ya, dalam mengajarkan bahasa Sunda ke anak-anak? Perkawis trik mahnya salah mah nalika ngajarkeun teh siswa teh kedah resep heula gitu nya. Harus suka dulu ke mata pelajaran itu ya. Kan upami tos resep teh tangtosna bakal kairup atau tertarik gitu ya. Tertarik kan upami tos tertarik mah meureun diajar oge moal nundutan. Seneng ya Bu ya. Ya seneng gitu ya di kelas teh. Carana kumaha gitu ya. Biasana abi mah ninggal heula kondisi gitu ya, kondisi siswa. Nah emang rata-rata gitu ya siswa ayeuna mah kalau bersiswa PCI teh langkung resep nganggunakeun digital gitu ya Bu Virus. Nuhun nggunakeun digital janten ya tiasana kedah media teh kedah nganggo digital sapertos manfaatkeun laptop gitu nya. Manfaatkeun situs-situs nu aya di internet nya sapertos kuis online gitu. Tah itu nu dipikaresku siswa janten bahasa Sunda ge teu kedah naon nya offline wae gitu nya. Online ge hayu gitu. Karena kan kita harus mengikuti perkembangan zaman ya Bu ya, apalagi tagline sekolah kita adalah digital Quran ya. Tentunya setiap pembelajaran sampai muatan lokal pun kita kaitkan dengan digital ya Bu ya. Terus Bu Virus alhamdulillah gitu nya di SMP PCI mah kan fasilitasna tos kawilang lengkep gitu janten eta teh ngebantosan pisan abdi gitu nya kanggo ngawulang bahasa Sunda di kelas gitu. Sebenarnya seru ya Bu ya. Termasuk saya pun sebagai guru juga masih belum sempurna mungkin ya bahasa Sundanya, tapi ya melihat anak-anak mau belajar pun udah alhamdulillah ya Bu ya gitu ya, udah anak-anak tidak melupakan jati dirinya sebagai orang Sunda gitu ya Bu ya. Nah, kemudian kalau tadi udah ada triknya, nah sekarang kan kalau di sekolah mah ya ada ibu sebagai gurunya gitu. Nah kalau di rumah Bu, mungkin kan anak-anak lebih susah ya belajarnya gitu ya. Gimana sih cara mudah anak-anak untuk belajar bahasa Sunda mandiri, contoh sendiri di rumah, itu kira-kira seperti apa? Upami mandiri mah gitu ya, yang paling mudah kesalahan sama dibiasakan gitu ya. Tapi kan yang nama seueur anu emang di rumah ge tidak dibiasakan menggunakan bahasa Sunda gitu ya. Nah paling cara lain nanti kan ayeuna media sosial atau seueur. Nah tapi kantun ngawilah-wilah gitu ya. Mana anu memang cocok, mana anu teu gitu nya. Emang rada PR sih Bu Virus muhun kan di media ge seueur anu bahasa Sundana teu sesuai, tapi emang seueur oge anu sesuai gitu nya. Paling kantun ngawilah-wilah deui gitu nya dibantosan ku tadi teh ya media sosial digital gitu nya. Jadi kita harus bisa memilih-milih ya Bu ya, mana konten yang memang bisa kita apa namanya tonton yang khususnya belajar bahasa Sunda gitu ya. Oke, mungkin sekarang pertanyaan terakhir Bu. Ya. Nah, apa sih harapan Ibu gitu ya khususnya dalam pelestarian bahasa Sunda di lingkungan siswa? Harapan abi mah nya tangtosna gitu ya, khususna kanggo siswa PCI gitu nya, hoyong langkung sumanget deui kanggo diajarna kan ya. Upami tos sumanget kanggo diajarna mah kan kantenan oge gitu bakal sumanget dina ngamumule melestarikan bahasa Sunda sapertos kitu. Dah dibiasakan oge lah ya di bumi kada dibiasakan nyarios bahasa Sunda atau santena mah nalika diajar bahasa Sunda kada dibiasakan nganggo bahasa Sunda anu leres. Oke ya, mungkin teman-teman PCI, sobat-sobat PCI, kita sudah selesai berbincang-bincang dengan Bu Anis selaku guru muatan lokal bahasa Sunda di SMP PCI ya. Hatur nuhun Bu Anis Ya, sami-sami sudah menyempatkan untuk bergabung bersama kita di podcast PCI. Kedepannya mungkin kita bisa ngobrol-ngobrol lagi ya. Dan tentunya jangan lupa kepada seluruh siswa-siswi dan juga sobat-sobat PCI di rumah untuk
tidak bosan mengamu mulai bahasa Sunda ya Bu Anis ya. Oke, Sobat PCI, terima kasih sudah menonton tayangan PCI Podcast hingga akhir. Sampai bertemu kembali. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.